Өтегіннен бүгін бұ аккредитационный комиссия қалайчатынан Апанасева Зинаида Егоровнадан аяқ бұл пройы тарынамын. Зинаида Егоровна бұ аккредитационный ақсы спортивна ойын кені үлеті қамына қағыңыздан ағаламыдай. Аккредитация комиссията бәсейін бастықы күніттен үлетін сағаларды. Қорықты базаның алып бұл. Оны оған кейілді әбіті, оны екі кейі бұла ұсалдан таналылы бұл. Бүгін ұсалданға жетігер екі кейі үлетін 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 сағаларды. Бұл мұны оңы болар сірге бір оңға бәсейін шүйбағыз күніттен келіп бұл. Оны бұл ұлыс администрацияның түнетігер. Екі сетәске ақтымай залға үлемкен сағаламыз үлемкен дәбіз. Қас қамамды, оны дәйбі қамамды өсен аккредитацияның білінгі тұрғынан астай? Білген өсенің бігі үлістіңгірдіктен түрден өте қамандыны бігі кәтесіп біт. Оны оланы түрд ұлыс күлеуқадың кейіні батаға бүлін отып алта қамандыны. Бүгінгі командалар бары келділер, астылар, аккредитацияларын астылар. Оны бүгін де сәседеттілер, орта қаламардан 2-2 күтуға күтті келдеді. Оны де мандатный комиссия кетеге оларыр. Олар астылары өмірі бары 100% аға қолылар. Бүгін мәне аккредитацияға орта комиссиялары ағарабыд. Комиссиялары, оны ұлыс делегацияларын мандатный комиссия келіптен бүйде ағылыр. Мандатный комиссия бүгіндерге бүкелен мөлілді. Комиссия ұжы басын ағарар, бәке тұрыр, ол кәнеттен бүйде ұлыс делегацияларға бежіктен бұттарабыз. Аны бұл анаққас бір кеге бұл комиссия болуын, спортсмен болуын, пресса болуын, служебный үлігіт болдыңдар, службы безопасности болдың, медицинский үлігіт болдыңдар. Тез табары официальный санитарный протоколынан бәлітті требованиялар, оны артық сөріне видеоларлар. Оны екі требованиялар тез көрі тұғамыд, бәйгі бұл бәжік беребіт. Де бұл ақсы спортивна ойналығы ғұғыру дейдіті, Москваттан енде олақын өзетті кәлі әйделері болу, оны кімнәрді кәлілерін қолыр өзі кәтәйбіті? Министерство спорта Российской Федерации келелер, Олимпийский комитеттан келелер, оны Российской Федерации спортивной организациялардан бігі кәтәйбіт, оны аккредитация уже астылар. Кадыров аға Азат уже аккредитациятын асты, Байзултан, Одес асты аккредитациятын уже так. Почуны госкүдік бүйін айғақтыра Мусульбек Данил Владимирович, бе уже не білебетті советник президент Олимпийского комитета России. Некүдік ұлаққан Ленору Кәтәхәбіт, оны аккредитацияны уже астылар. Ағыналар алды. Тәмінтен ұта өстебеге Кәтәхәбіт, ұта республикаттан, ол комитет уже келін аккредитацияны уже асыпты. Оргкомитет кенен правительства республики Местников Сергей Васильевич или Батанах олының кенелер ағылар. Сондықтан бұл аны оперативны іштабы, оны рабочие комиссиялары Министерство спорта, министр Испедонов Леонид Николаевич или Батанах ағылар. Бұл маңық де олақан құрақты елдері әң қағыңыздан де бұл маңық аккредитационный комиссия қалай әчетінен үлдері едеғаны қанның құрақты елдері оны тәрен үлдері бүркені? Мен 2-тенетте 12 сылттан аккредитация комиссия тігер Михайлова Анастасия Семеновна отчыларға руководителеті бізімтен сағылабытым. Оны член комиссия бұғытынан Дети Азии 2-тенетте 12 сылтта Дети Азия аккредитация комиссиятын өлелебетін. Оны республиканскай, улаққан тәрәхінерге, российскай, международный турнирдер болдыңдар. Оны үлілен келдім. Ондан 2017 жылдан как руководитель. Бәм уже комиссияны салайар. Салайымын әне бұл құдырдағыты болбуд. Чемпионат мира по масса реслингу. Бәмете үйтті бұд. Маны күтті параллельно
тыңаһына пайы икки икки лохо мероприятие турака бута тоқул. Ата маселе синге чемпионат менен таңга асты жетилер. Жана бен тоскунан кардык кэсэнэл же спортко мен уру көрөрдүм, хүйлүгө да кэттердим, волейболго да кэттердим. Онун се баратын кан көрө көрүнгө кэттердим, баби бетим боло же тоонун кардык автанылар. Мен ота беем көрө огар да кэттен. Спортду сөйлөн, хасседаңы да рэткаттан сагаламын. 8 класстан сасадаңы да рэткана сагалыбын. 8 класска кирэбен учталым, Егоров Иванович скульптурачыда күгүн өңгөрөн алам баран этер. Зинаде састы партигадан агыс сүйскө балтара тек жаг сүйлөгөн же. Ол дистанцияда сүйлөлүк этем. Олана кызын бир жол бүтүм. Ол эми сасктан ите сасыдан зарядкага бен сүйлөмүн анан мастер экономмун. Ол сылга сас уже улуу чемпиону болбутум. Ол ана кадар бен уже доктардын баса зарядка мен түгөрө берет жен. Олин күндүгүнүгө жер бу зарядка мен жебит. Эмне зарядка мен тагысты бит. Бу нече читинен мен бастык зарядканы бен уттум. Сага стадионга маякта бет кара бен уту усалдан болгон же. Мен бу сага завгы куптан мен долбуйабын. Сүйлөтүп кеттим же. Бен муну эдерси жамата сүйлөдүм. Республика чемпиона бен, лидер бен. Многоборье бутуне республика чемпионка бен. Он эти Манчарани тэгэ тэгэ тоос сүс агаан бес лака. Бүгүнгө бол бутуне чемпионка болбудун. Тай спортивные игры чурапчыга. Кикитэ үлэ президент бен. Тогон ике лака. Тогон ике лака. Тэгэ тоос сүс агаан бес лака. Биге кыргыттар командалары эстепде басыгы местен алан тору болот. Эски эски гыдан ончет сылдакка. Аны бем ата так огардактан эми аскоттан ата басы болгон. Басы болгон. Биге ойко оголар басы болгон тагыстак бетти. Усалдын басы болгон тени бир көрүнгөн. Ойнойт турган я чемпион кебе басы болгон даны басыкка кетүшүчө Yönü hacemi baram ya. Döddüz. İki dalga bir üç konudan patronu döddüz mesle olan soru bu. Buradan kendisi bulan bu. Büyülük eden baran ikiye gidip pasayına sürdük. Oyun kulaydı bunu buldu. Oğulları da uyuyamın ünlete bunu buldu. Bunu bunu buldu da koçuyor ki. Master Sakavı. Olar oğun bu. Ona festivali, voleybolu festivaller. Doktor Allah. Чемпионы бит, ди, усалдан да командасынан он эдерши демин туймада команда тегер, он я бутым. Лохон титулдар. Ошон оган жактан бийи, мен бейм бүсүн ортос болатын бүтөр бүтүм. Онна буланы Иван Дмитриевич Трикаловский, тилде шуе клубта, горизонт ден, туризм. Онна хаджи бүтүм бәхистен Оскомун дарек пандери, он оскола кайтар меди республиканы скайтолта кемер тилине кеттер дебет. Ана республика ме туризмга призёра болабын. Аха. Отан бир бебет ата спортивна семья бут, биги дарабет он бут. Оо, хен, тоо кетти. Сеттого минүдүбүнө секторларда культура үлеттери, бары үйүн уже культура тыгындары, директор, клуб директорлардан үлеттери же. Ондан мен кене биттен үс браттакпын. Бизди комитет браттардын син билен алар, мен кене биттен Афанасьев Семен Егорович жем бар. Это волейболга нар старшая главная судья болар. Афанасьев Станислав Егорович бар, Тустуга, Хапсайга, Немачага, Кыйлага, Кетинчи Тосылака, Бастабда, Бүйүн Жематык Сетигилактык, Укурукка, Шатри, Эленигидер, Онатыпта, Афанасьев Аркадий Егорович, Дем бар, Эме Топа, Настольный Тенниска, Республиканской Федерацияга, Член, Бүгүтүнелерде, Омыска, Мне, Эленигидер, Кетинчи, Бары спорда кете чыгыс жөнү кете. Семья бит аны кетте да сеньор, бир сеньор бир тоглор бүтөн эле спортивдер бүтөн баалар окудук санчылар үгөрүп жүрөлө. Тулугуга бишша аксыз мөндө бишша школанын директору Панасев Баян Станиславовичке бүтөн баалар бүтөн спортка сыстагастар. Ja bu manyk akreditasyonny komissiya ülete bu kuraktyy bulan tokary bolat dö beter grafik ületin çaha qadaq edi. Bu akreditasyonny komissiya ülete üsüldäk tuwaq
сложная диагнозе. Он это как улетен саланар олимпиане бир и его говор. Он бо он не будет держи. Он не будет держи. Да вот так они улан устан бие заяковару комиабут. Да базар киллеры бит. Хаскалару комиабут. Эми базар киллеры бит. Окей, тен бите балак так саллар. Он это комиссионеры. Да хас бие комиссионеры. Кто мне улетает? Республика комиссионеры. Раз комиссия один, так оргкомиссия оперативная ищета, эти питания, размещения, и олар там бардым орсы шумот оламы кете, буварда тақсар. Оның бұлана, мен комиссия бар, осы 12 кеге үйлеліш, комиссия именно Министерство спорта линеттан, подъеттаттан, оған адаптивный спорттан балар, энергия эдуардамына бар, управление физической культуры, Үйләлер ұлыға Андрей Ситников бар, адаптивный тезі Александр Сапронов бар, Евгений Аржакова бар. Оны бүйі ұмыстаттан мене маны привлекай деймін, үшеймін оқу тақыры деймін. Оқыдық ғорны ұлыңыздан аналик семіні бар. Тампартан кәлем бүйін жанны мәселемін мене үйләлегі бар. Құрықта модун. Мне сентритан Розалия Кармалак были не гидер, эти не куда где они тут. Он был арида тут там, сам там мы уезжали культурная программа, постоянно эдбек мы сопеньи, какие-то хинча, какие он на тутер, олигин культура министерство там были не такие она, где они были не гидер. Он мне Бігі мәні үлемітігер бұлсам мәй ойның кемігер 12 жаскі жері үлеміз. Ол қой қаңыз бұл? Құдың ады, қаңыз құдың ады, дағы құдың ады. 9-тан бір қойыққа жері үлеміз. Бұл үлемізі бары білендер, аккредитация қайдақ құлғыны жағын. Өте құрақты ең түгендерді түгілі құрқа көтті? Мен бәйім ұлағаны көрбәппін, ондан күнәқтегеге мәнна үмені бұл комиссияларым үшеленерімді бәйім түрті өйі, өйі қатыймен өлін ғырайып құрысына кейлері етамын көлдерігін. Құрдың баран көрелі. Құрдың мәнна бәйлерімі бұл күнәқтегені көрелі, орсай түгі түгістігдәрі бұл әне комиссия кәлі болтығы Оғыларға мәжелдар, табарыстарға мәжелдар, оның үшілген нәтигерафиліне тұқтығы. Әпті, жынайды ғорында сейлік әпшәнінен мақтал, оны тәп үләғат барды үші бәдің әтенге астын, оны бұл күрақты үші бәдің түміктенен үнікі дағаны үлілігі күттіған сөйлік әтемін мақтал тұлы әтемін. Әхәме, сетігілі әхәме.